APHLC pading nang ma? Khei jutang pavi nang ma? Khei jutang pavi nang ma? Baduta komantu neke kechoksi kedoveklo. Lasi labangso abangphu ta kopi ne kaningjeji pu amat lason ningje rong tahai. Sita arje kelang pen ateng pulo tangte kaningje tabo puta pu meme. Ingnek. Lasi non malom apirthe arta kekom si relationship kedo chon pro tititi. Sita latum ahokpet aphansi relationship kedo ma pulo pute kali, irui bak lote break up. Lasi single atum ta non amat ke power the-olang ti. Arloso cholongdun thekthedet puke ning oi nangne ti komarli ho. Bang kingkong alo ningsi arloso chevanthu binlo pu aning ke-oi kachiru lok pule nepi su cheraidet non pusi anut anut aphan kingkong alo ta kachirtir vaji ta non ta. Non malom social media along viral pike nanglitum theklong lane theklong lang ne lasi lang ingtungduk tahai lasi to tangte lang tha he. Nepi su cheraidet na. Lapen la-anchot ta kali, non malom akai ke kekan sitame chihung pikti. Lapen kan thekser ser atum sitame ilitum Karbi Anglong along ta dopik. Sita monit atum derle kekan thek kali. Tum ta kan thek jo. Chobai te lang tha. Lasi Facebook along tame neliphan comment kepitun atum do. Lasi kosonsi la video selam bom ho lason background along lason color kechange ma mate lason kechange ma lahai background image lahai kosonsi kechange ma pu do. Lasi nanglitum jongsi labangso background kosonsi kechange ma pulo tangte jo lason la green screen abang kedo kenangsot. Lasi la green screen do nangji lapen kosonsi ka-remove ji ma lahai hui sitame mo hala editing app along kosonsi keklem nangji ma lahai hui sitame nangli jongsi chini ingtungduk pulo tangte neli video langver non lalo. Lasi non malom animsopimar atum kachingthang ot avesi sati titi. Kelangdun ta therak meme anta do. Sita anuttin animsopi atum aphan le kepudam kali de. Ajahak atum abang. Ajahak atum ke mesen sen atum do. Lasi inut asarbura abang so-arloso atum kachingthang a-ot ave ong ong pu aning kepung kachopaklangsi nangtum detle lason pindeng kachingthang thek kali, ne ta thek pu aning kepung kachepaklang amat labangso asarbura abang aning thihak amat muluk pi-angno cycle vek dam aretang. Nanglitum jongsi theklong ingtung pulote lang tha jo. Lasi pini video abang ke thihek lapen ingnek soisoi nang pu aphansi labangso video kaselamlo. Lasi chokche lele don neliphan tame nangkepon ik tha. Lasi nanglitum kadokave tame neli video jongsi langverji ingtung pulo tangte subscribe iknon lapen kadokave tame nang support don ik tha. Chokche lele don neliphan ta nangpakengpon ik tha. Kardom, mo kevangji video along ne puthot chetong thiklo nanglitum. Khei jutang pavi nang ma? You also chupchap. You also.